Tilok Sordar tei Joykumar Sordar kamini tibrasa khangnang lukorok kwrwi nukhungni thwijak bialo khlaijak Shibjoy Jamodar kamini takhok Jagdish Devarmani nukhungo thangwi chubalaikha sakhamya wngwi hati barsani ulo sakham nogo sangnairewi tongmani yagulo turuk hama nasoi manya wngwi takhok Jagdish Devarmani langma choi thango hwnwi koktungmani bisingtwi saimano nukhungo samung tangai ajinai kwrwi wngmabai nukhungni borok belai bialo khlailaijak khanggonang dofano hamjaknai lukurok machaya manangya wngwi tongmarokno nukhe kha yokjago nugui tongwi manya bwskang agugui no phayo haini bagui no khanggonang lukurok chubalaimani nukjakha o chubamao thangwi manjakha chairman tei tipra mothani adongrok tai chini tibrasa borok ni ba sangkimo khak khawai belak kino tomali andi ma pheke chini je onufumi mama Jagdish roksa chini takhu binu khungo bial ma bhai chukjai ma bhai ke phata hastebo ajina bhai ma thangjaka thamani yagulo atomsa khor kutubo bini langma chongna jane sang khana lake abon bisinti chung dalake kha jeta umhang na phono bini nukungo sakya narik mane liya paithang je nairing toman ke abon bai chung dalake kha ma bisinti chung tei tilok tei Joykumar Sordar kan milugoi chung tini bini nukungo je mancha chung chakiman bisinti chubang mur lake ke ang abono koinamo chung sara tibrasani chini borok rongno jeta nini borok ani borok hanjawi chung je sikman sak khabai chubalai nangkai chung dalai kheno khaksama manai jeta chung borongni logi bolla borok rimanya phano chung chini chubang bai nomkisa amkisa hanni jottono no ang koyo chung aro chubai rima hangkai tekisa no khungo samukhlai phano jeta besani reng phura jangai tong pori jangai tong abrono pon chung samuk ekisa phanaman te beskang samuk ka tong ter din tong beskang shonibaro ka awan dabe sara te basha mo koyo ban jese mancha norbo chuwa sabeti abno ani kaita sakla para bojagan parani para ka sip Jamodar kam kang ni thikyam thimyan kang kai sengbo srai ke sasumaya jata seng khanaman pulawang kang kai hamyang khapu hamyang man yanglo sap takasha hai ka khapu kai lajo kai admission klakan hospital kai admission man yanglo to kai bini langma jata sas abo kosto haing jak kai abo haing ni pai thago kai thika ni seng khana ka langma chokha Saskwato. Ini apa soal? Totally on per final report on doctor coronavirus ni.